ក្នុងសាសនាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធវិបស្សីក្នុងកាលនោះក៏មានកំណែតកើតជាព្រាហ្មណ៍ដ៏កំសត់ម្នាក់មានភរិយាជាអ្នកមានសម្ពុទ្ធកណ្ដប់តែមួយហើយប្រើពីរអ្នកទេយាស្វាមីនឹងឯសម្ពុទ្ធស្លៀកវិញក៏មានតែមួយម្នាក់តែប៉ុណ្ណោះដោយឡែកតែសម្ពុទ្ធកណ្ដប់នឹងពីរអ្នកមានតែមួយនឹងទៅមានឈ្មោះនឹងខ្ចោខ្ចាយទៅក្នុងនគរបន្ធុមតីថាឯកសារដកព្រាមគឺព្រាមនឹងមានសាដកដែលជាសម្ពុទ្ធកណ្ដប់នឹងតែមួយផ្ទាំងតែប៉ុណ្ណោះពីរអ្នកដែលប្រពន្ធនឹងប៉ុន្តែថារឿងឧបនិស្ស័យដែលសន្សំក្នុងសន្តានមកការដែលផុសផុលហើយនឹងត្រូវបានបន្តនៅឧបនិស្ស័យដែលជាសេចក្តីល្អហ្នឹងក៏ខំប្រឹងប្រែងដើម្បីស្ដាប់នៅព្រះធម៌ដោយថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធវិបស្សីទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនៅព្រះធម៌ក្នុងរយៈកាល7ឆ្នាំតាមលំដាប់ហ្នឹងក៏ហាក់ដូចជាថាព្រះធម៌ដែលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងមួយដងមួយដងនាំសត្វលោកឆ្លងកាត់សមុទ្រសង្សារវដ្តទៅអស់ឲ្យអណ្ដែតតាមអាកាសវេហាផុតចាកភព3នឹងចាំឬថាដូចជាយកនៅភ្នំព្រះសុនេរុជាច្រវាក៏គោទឹកមហាសមុទ្រនឹងដោយសេចក្តីថាជាការប្រកាសនៅអមតៈធម៌គឺព្រះនិព្វាននឹងក្នុងកាលដែលឯកសារដកព្រាមជាមួយនឹងភរិយាសន្តានាគ្នាត្រូវរើហើយនាងជាភរិយាក៏ឆ្លៀកនៅសម្ពុទ្ធរបស់ខ្លួនដណ្ដប់នៅសម្ពុទ្ធសាដករួមគ្នាជាមួយប្តីហ្នឹងឥឡូវដល់នាទីដែលគាត់ជាស្រីហ្នឹងត្រូវទៅស្ដាប់ព្រះធម៌នៅវេលាថ្ងៃក៏ដណ្ដប់ទៅជាមួយនឹងឧបាសិកាទាំងឡាយហើយដល់ពេលថ្ងៃល្ងាចក៏ពេលត្រឡប់មកផ្ទះដូច្នេះនៅពេលពេលយប់ជាបន្តទៅនឹងត្រូវនាទីរបស់ឯកសារដកព្រាមគាត់ក៏បានដណ្ដប់នៅសម្ពុទ្ធដណ្ដប់ទទួលអំពីនាងព្រះមណីជាភរិយាមកហើយក៏ដណ្ដប់ខ្លួនគាត់ទៅកាន់វត្តស្ដាប់នៅប្រទេសព្រះធម៌ក្នុងវេលាយប់ហ្នឹងនៅពេលដែលស្ដាប់ព្រះធម៌ពីរោះជក់ចិត្តមានបីតិកើតផ្លាស់ប្ដូរគ្នាដោយសារពីរោះនៅក្នុងព្រះធម៌ដែលបានបង្ហាញអំពីសេចក្តីពិតក្នុងរឿងជីវិតដែលប្រព្រឹត្តទៅតាមអំណាចកម្មហ្នឹងយ៉ាងណាត្រូវជីវិតនឹងអបស្ទួតដោយកុសលថ្នាក់ទានថ្នាក់សិលបានសេចក្តីសុខផុតរបូតរួចអំពីសេចក្តីទុក្ខយ៉ាងណាយ៉ាងណាការស្ដាប់ព្រះធម៌ដោយសេចក្តីគោរពនឹងគឺមានចិត្តអណ្ដែតត្រសែតឡើងផុតអំពីបាបអកុសលផុតអំពីការគំនុំគំគួនផុតអំពីសេចក្តីប្រាថ្នាបាបទាំងឡាយផ្សេងផ្សេងនឹងបេតិកើតឡើងបន្តបន្តក្នុងវេលាបឋមយាមនៃរាត្រីនៅក្នុងពេលនោះមិនដឹងជាបានអីដើម្បីបូជាព្រះធម៌ក៏យកដៃចាប់ទាញសម្ពុទ្ធដណ្ដប់នឹងបំរុងបូជាព្រះធម៌គ្រាន់តែចាប់ទាញខ្វាក់តែប៉ុណ្ណឹងមិនទាន់ផុតអំពីខ្លួនផងមច្ឆរិយៈដែលដេកសម្ងំតាមសន្តាននៃចិត្តដែលជាប់ក្នុងសន្តាននឹងមកនឹងដោយអំណាចអនុស័យដែលជាបច្ច័យនឹងអនុស័យដែលដេកសម្ងំនឹងបានជាបច្ច័យញ៉ាំងមច្ឆរិយៈសេចក្តីកំណាញ់ដែលជាប់តាមសន្តាននឹងឲ្យកើតឡើងផុសឡើងក្នុងពេលហ្នឹងចង្អុលបង្ហាញទោសនៃការធ្វើទៀនទៀតចង្អុលបង្ហាញទោសទោសនឹងឆ្រើមុខចង្អុលបង្ហាញអំពីការលះបង់នៅសម្ពុទ្ធដណ្ដប់ហ្នឹងថាយើងឲ្យទៅថាខ្លួនយើងហីទៅចុះហើយចុះនាងព្រះមណីជាភរិយានោះនាងជាស្រី
niệm bàn ấy tận đọc tới vào biểu miên tận mùi chấm đang đo từ cực sọc sọc chân tới có đặt đầy cho vinh tận đọc mà đoàn thiệt tử nâng nâng ngay có sẽ đọc ra thố chia bình tỏ từ nơi khăn ông kẻ cầm ba là triệt nâng à còn miên thì cái đấy đôi dầm tì bạch hòm mà chiêm đại tiền tì bật lúc bà mẹ chỉ mong bà mùi là nghe đó mong đọc dục nâng hay bình to tư bệ cầm đa là triệt ấy nâng cao ca xâm ra chất đầm bây nâng khoai nơi xâm bột xa bọ nâng đọc bệ xâm ra xâm bột tốt xâm bột bần tay mắt chả rì dịa cao lên bà thà mình bàm xâm mùi chết tự đòi sao ta bạch tập mẹ có chết tay miên ca xâm xâm nông xâm đàn nâng máu nâng sân xong nóng sân đàn nâng bố hai tử miên ạ nụ say nâng chìa phạch cháy nâng tiên nâng thấy đôi tập bê chết lư nhờ chết lư nó sạp khô nâng mà giúp vô trực thêm tam tập mê nâng mà giúp vô trực bê xâm á xâm bố trông ca xâm đàn nâng miên bê xâm ra khlạc khlạc chân tớ đó tập tới bình to mau diêm ti bay này rệt trây để hay là bạch chân mà diêm á diêm là chật lư phần mềm chìm màu pi rầm lâu mà triệt màu màu phần mùi bực nắng hà thời diêm ti bay á có nếu bên nâng bằng tóc bị bay tệ cả lan từ từ dưới đây này và thôi nâng rồi sẵn chân tới kết thả nhớ nâng trời bôi chia sầm quốc xa đọc ní đo phê đồ miên rộp hi ai ai rương dạ mây tiết chăm tam kraoi ta chọc đó là sầm rách thả rương ấy ấy tiết chăm tam kraoi mà chả rịa nế chà chai ọt bà này đến chà chai rùm khan ọt bàn ọt bàn cho ra chăm tam kraoi rương ấy xên chăm tam kraoi à lời nâng bôi chia sầm đòi chân tứ cất đòi riêng thể gì ấy này nấy có phá ca bồi chia và thu ở bàn nấy pro vợ soi nông pe nâng về lại cầm rạch khăng sợi khe nâng về tới chụp tiền lẽ nông pe nâng về khăng miền cầm lăng khăng nâng thà riêng ấy riêng để thể gì nên pre mà nấy ót ấy ót cái chạm tam khâu chia thân lấy cất tập riêng bồi chia thân có đọc quá chân nhầm tì luôn cọt nấm hãy bật ấy sưu búa cầu dốt tự đá tiệp ba tầm ngũ này bè đà miên ở phía bồi chia thầy dân cực mơ tới đôi chìa tham mình xâm nằm nế tiến mình ân chìa tình đọc phòng an tự lọc phòng an xa xâm tuột xa đọ nâng hãy sạp tự dốt tự thoại bè đang chẳng nâng phân tay rừng xâm tuột cha mên phân tay sạch thía miên cha ấy nó tiến nàng sẽ thiệt thay chế cả là người chấp bát tận lăng nàng rừng bông có sáu thì mình nơi lơ sầm quật nàng người nào mình sầm quật cha bon cha mình sầm quật thay bon thay nà rừng bon về nơi lơ tam chế tận ai này thế tạng rồi tới nơi tới đại ban sầm răng thay đo phải đầm miên được phía sát thật chốc chế bỏ ăn hay bồi chế đo phải ăn hay tập lọc thôi cho nhầm tí rồi ba tầm mưu cứ rồi ba tía này bây giờ mình phía màu con quê lưu á sản lạc rồi bọc lươn vinh lươn tật tế liệt tầy sân quật năng con nó phần năng bạch ra thả bôi chia hơi chốc chia rồi bọc anh hơi phần năng con nó phần năng có sớp tệ sớp lăng ưu tiên lăng thả dân chân hơi sớp bây tòn tiền chị tăng mê chị tăng mê chị tăng mê chị tăng ra được chân em mê ra được nhóm rồi cái dưỡng lắm nhóm chân em hai nhóm chân em hai nhóm chân em hai sợi ở ta hưng tình nâng nhóm tên nâng bria chìa bạc bạc bọn thụ mẹ tây có cuộc sạp bạc thô nông viêm nôn hàng khao ấy ác sân rồi bọc bệnh đồ miên đồ phía, cậu thăm miên sân ạ. Thấy bệnh rìa chìa bệnh rìa chìa nâng mình bình và tây nâng xâm lên nâng ná để xảy cả chân hai anh chân em. Còn là thọp cho thả anh, cứ thả chân em. Chìa sẵn lạc.
lần chân tới có ai rìa chở bỏ nâng tự xu mớ ta ta priêm nâng gặp lại chân nè dương chân nè hai dương chân nè hai nâng chân nè ấy chân nè nà hay ta tới rìa chở bỏ tự xu tự xu mình khlăng khlăng đôi gặp lại chê xu xếp xếp lại đấy rồi nâng nông chùm nào bỏ rì xăm còn nâng ta nông bê nâng miễn ca xùm ra ca xùm đá anh phở thua mùi phê bật nâng dẫn tới xu thả mai ta priêm ta priêm anh sẽ rạy anh mà nhớ chú này hơi nhớ dân chú này hơi bán ế cả xa bạc priêm nâng bạc thả kê anh xên xên lực lên được nhầm kê anh nâng nị dung thả cho cam xa mò rộp hôn cam thương xa tra vốt đòi cầm bất đòi đau đòi khao ấy bạn chú này nơi xa trấu xâm qua ta khuôn chú này bạn đã cao chú nè ạc mên ạc chá rồi cao chú nè rồi bọc nhóm mê nè cứ bàn bồi chì nơi xong quốc xa đọ để khi nhóm mên tệp mùi bà bì nè bà đầy bà bồn nâng đòi bà tốt sập bồn đòi xa để khi nhóm nâng bàn sẽ đạp thua bì rô chú lê thà nâng bà âm nâng để khi nhóm lê mong nâng mạch hạ rì dễ nâng khi nhóm chú nè sẽ cái đây cầm nâng khi nông luôn khi nhóm nâng đôi chìa bọc cơ lực dốc nâu nhỏ nhú quay trong cái ná các ba cô ca để đợt đợt tạm cao ấy ai về tổ lọc từ bình nâng dạng ná ca chân nè hợp bọc nhóm nâng cực bàn vay các ba nây sẽ cái đây cầm nâng nâng luôn nhóm nâng ai về vơ tổ lọc lên máu biệt biên nhóm bàn nây tớ chìa ca chân nè đỏ cha rồi bọc nhóm bàn tầm nâng bình nâng bình nâng bạn tầm năng tầm năng riêng cho bà nên có bán vô tư trạm tu bà rìa chiều nâng bịa tầm năng bì rô hài nâng tiến bịa rô bò ê kê xa bọc riêng để miền ốc bạ vi say đâm bây nâng bán chìa xa vệ tì bây rô bò bà rìa bà rông ở khu này dân tiến mới lâu thả ca để lâu chân nè nơi kì lấy nâng chìa ca chân nè đỏ chá nâng đô chìa ca để vô nơi nhỏ nhu quay vậy các bà cô ca trẻ để được tam và tam cày trồng nương chưa trồng nương bóc trồng nương biệt biệt nữa ở cô nó người vơi từ lóc rớt từ bên nhở cô ấy cứ chè chmốt này kỳ lê để về rồng tham rồi sao là thua đó nè kỳ lê miền thì đây cầm năng ấy từng ạ rồi sao là thua đó để về chưa được.